Хулари ҫынсене турттаракан усламҫӑсенчен сӗтев илсе тӑнӑшӑн Шупашкар администрацийӗн транспорт пайӗн пуҫлӑхне тата унӑн ӗҫтешне айӑплаҫҫӗ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. 2016 ҫулхи ака уйӑхӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗччен тӗп хула администрацийӗн транспорт пайӗн пуҫлӑхӗ тата унӑн ӗҫтешӗ халӑха турттаракан пӗр предпринимательтен уйӑхсерен 50 000 тенкӗ сӗтев илсе тӑнӑ. Ҫак укҫана айӑпланакансем хӑйсен хушшинче пайланӑ. 30 пинне отдел ертӳҫи илсе тӑнӑ, 25 пинне вара унӑн ӗҫченӗ. Предпринимателӗн хулара икӗ автобус маршручӗ пулнӑ. Ҫак укҫасене вӑл ӑна сахалрах тӗрӗслеччӗр тесе, нарушенисем тупсан администраци хӑй тӗллӗн договора ан таттӑр тесе айӑпланакансене парса тӑнӑ. Ҫапла вара айӑпланакансем пурӗ пӗрле 570 пин тенкӗ илнӗ. Тата 60 пин тенкине вӗсем илсе ӗлкӗрейман, мӗншӗн тесен вӗсене Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухма Шупашкар хулин Ленински район судне янӑ.